Hajatan. Iya. Ya udah nggak apa-apa. Jalan, bilang aja jalanan punya gua. Kata canggur pipit. Tadi lah sini nih. Ada. Iya. Beda videoin ya. Ada yang masuk, ada yang masuk.